ang ke bula mai ya jena tanglan ai nen khala sianan ba ana la thil ni to ana yang la khana ya mai ya no ala ma ke mai ya hon to ang no la coffee to ta sa tho một tao tổ chức Facebook akan tanya kalau ye ini foto rau ke tuh ya abo ormi bayangno matang ke rau ke kie post ke tuh na gitu tau abo ma ya nai omirung de tan den abo ma sami nok ti yo trek ke hak ti yo no po saklai knaria o ke ti yo bai ano sai naria o sen o kai so o ti yo no po o che ha in ka bo planis da bai din ni sapa the pa ye ai pang ju da ke ye khu sa ti te so da ko bung sha bo sha ni te in ka abo de ma ro ka sa mo na ti ke bo phone ba ga ti yon the ke re sa tha de rai ya bo bal ma ya ne tin de da de rai ti ya ba in ke halo ke re sa tham pi ha in ke ni Facebook ro are ke ha ne ra ba ti yo are ji ke ha ri ti ni mo se ke mo ba ke su ka ti su nei ra ba ni ki no su ri nei ti mo se after to blue ke ti se ni mo so ke mo se thara ai ni sa pa nu abo wa ha ablon mo ya bo ma sa pa so bai ko ri ha le abo ma post ke te on ha ko abo ma ta o thung te wa na ko apa to bro ba sekarang abo lalu saya bung kada mama bridge ta ba do apa to bro ke ti se ni mo so ke ya mu no ke te o spesial yang pun nke abo ma ke ang ke tong pi ha nke jang chung rong no po bung po nung bai pal ong thani join la ya ong thani ta le abo ma de ma ro ke se u de ni man pha ro man tham khu ro ang ke te ha ro nin khu ro sa te on ha koi brau broi ro le ta le bi ti ma do le ta la bo kla bai se ko ba ang ha ma ro khia tha mo na wo na ka ang no inke ang nawo inke ang no bai la ta wo to si sa de ni ne khu ram na mo ang inke mala ya phong tha ha no bai ang ke chi phong chi bai la na ro SMS shop text line tong khna ko ma ko thale tong khna ko ang le kun jing le nang tong po no bai se ko ma thale yang tong ke ki se jing le o mai ni chu bung ham ya mo tong ke nu ka ham mo tong ke min ko sna ko nai chu na ale nu no le bai ma se abo ki ya ai ni ba na bai ba le thang mon jin le nung no ta ko han ya thai ha ko sai ya ti song bai chang le na le so ale nu no la ka ham sho de sai thang ha ale nang ke ang no a chu ki ye o ti ha ke ti tha ta le kla be ang ko ma thalai nai ye ti ni yo ang ta o ko si si bok ti bai ki ye ai ni sim le en kan ni ko long tham ba ye ai bai ke phone mai yan si are ka ai ni number bai ki phone ki khau ye lung bai ang ko ma thala ye bokla bai jodi sa ang pal nga ne nang tham ple ye ai ni kha bai ki ye tong tham se ang nu no na ba ke ni koi bung na ang nang thoye ba ha naw a sai mo ya ang kha nang ya le sa yan se sa ya ane bere ya ne be te ke sai se bo a sai mo no bum bram che to mai ke din sa ka kun sa haska ka kroi din ni po bis ta ngo nai ba la bung apa nei so ba la ni ne ta ka mai no se che ga nai sa ha bung ga ra se on nai ai ai ne ko ta wo ai ne mun thế akan thì cái này cái tăng tiền trên thế à bất thằng cái bỏ cái gì làm bây giờ sao à cái bỏ bro một số những cái nó đang加cái chiếu下面讲加cái chiếu有那个啊不能嘞à tuần đi về rồi sẽ vùng khen là khát mai hàng khen là khá mai nhà tao qua bảo tới này
Din na bola no grane din le kwa mai mo dang ke grana ai nem khawa ke tong mai tham na mulai boleh sama ye gian rằng cái ông ye bên nó asta cái khen mà cái chỗ nó cái chơi đấy tin dri ha pa no se ko no ha dol ke se nung bai dol ni se ni tham sli ko chi yo ada yang kamu kan lagar mana chi yo ma long su ro bai fu se ko no se point chari se sala chinam poli ko mungkin ada mah puli ada amal long ke kamu labo ada ni bukti mà piang ini ekip usaha ada citom tu orang bersia abo a ko no amal long mas pokok sia le 就有这种老师拿他来考验，这给他懂我那就没从那方面的钱，你才进去的，我没用从那把钱都花不？一口嘛给弄花，我口嘛到那个种钱还高些，啊，给人家搞他你到我从那，比你中午嘛，我老汉拿我那个。nang to na ya la chip no da nai se bo ma độ phong kha hàm yang mo da pho ya apa se này đi ang bai fa sa ke ang bai nai le pi tumo se nai le mo kroi are ta tin che bung amoro de tu su claro ang no fon che nei ro ha bung no tai ya nya wa na ka ang no ta na ram bri se sa yan trikoi bri sa yan mo ta te claro che nei bung sa yan ne bung sa ke spa ke dia na aku no I don't know.